rivediamo il campanile. Eco, se per caso dovesse piovere, andiamo a mangiarli.